дьарыктыыр оҕолорун кытта тэҥҥэ хайдар курдук этэ. Ону санаан көрөбүн, били кинилэр ааппытын кэннэ ити 64 сыллардаахха дьарыктыырыгар да бу дьарыкка рюкзактээх уонна урук куобахха тахсаргар куулу быалаан баран үөр туохтаах оннук кэлээри эрийиэм. Арай кэлбиппит дьэ онно сөп буола дьэ буор бөҕөнү кутан-кутан баран сүктэрэн баран да биһигини оннук дьарыктаата. Онно хаста да дьарыктаата, онтон арааһа интэриэһиргээбэтэ быһыылаах, тохтотон кэбистэ. Онтон аны биир дьарыгар буоллаҕына сыр быарыгар бу прием оҥорор киһи аллара, онтон прием оттон киһи үөһэ. Ону үөһэттэн көрөн иһэр киһини атахтыыргар, үөһэттэн көрөн иһэр киһи өттүктээн түһэргэ сүрдээх үчүгэй. Мин ону сүрдээҕин үлээбитим. Сөп. Онтон салгыы аны уустук да үөрэтэн барбытыгына хас да буолан баран дьэ уустук приемнарга ити оббив, прогиб, зашагование диэн приемнар оҥорбутар. Да куттанар ким да оҥорбот. Онтон арай бүдүрүс сарсын күнүгэр кэллэ даҕаны дьэ ити бэс ыйын ортото билиилик күөлгэ киллэрдэ. Дьэ күөлгэ киллэрэн баран биһиги бу тобукпутугар дьэ киллэрэн баран эрэ уолаттар дьэ манна барахсан көрөн эрэ диэтэ. Ээ, бастаан дук-дах туттан баран кэлин паккай да олох. Биир нэдиэлэ быһа ол күөлбүтүгэр дьэ ыһытыы-ыһытыы дьэ ол абииппитин, прогиппитин, туохпутун бүтүннүүтүн дьэ оҥорон-оҥорон баран дьэ маакка киллэрдэ. Онно маакка оҕор дьэ куттаммакка оҥоруу баар. Хааммай сирдэ лыкка иһэргэ Васильевич диэн. Лыкка иһэргэ оҥорор этэ. Онон онтон Россияны ылбыт. Итинник Дмитрий дьарыктык кэмнэргэ туохтугу бэйэтэ көйдүү-көйдүү уонна ынырыктык сурунар этэ. Просто сурунар да сурунар, сурунар да сурунар. Отугата буллаан ити институт кэннинэн, бу оскуола кэннинэн кинигэ буолан тахсыбыта. Ол булан ол онно Павлов Тукурата түгэнигэр баар. Запись тренер диэн. Халгы буллаана туох үйэтитийэн ити Петрович кедр бу Косыгис ровно хайдах дьэ кини аҕын түс сыллаах Онтон буоллаҕына бу хайдар ыйытыахха диэн Михаил Дмитриевич Кочегин көрдөһөн бу музейга тэрийиэххэ Оны кэнниттэн Александр көрдөһөннөр кини дьиэтин дом музей оҥоһуллубута. Ол буоллаҕына Александр мин кэргэһэбэр манна дачата оҥорон мин сылайа таххан ыйаныам диэн. Онтон Бөдүрүөс дьэ ити мин оҕом кини хайдах удум сутутта. Ити оҕолорто көдьүлтэ төһөлөөх материалы кини оҕолоро биэрбиттэрин туохтан баран аны ол биир дьиэбитэр баппат. Онтон оскуола директора оччоҕо ким Любовь Тихоновна Егорова кини туохтаан туруорсан онтон луч дьаһалтата уонна ровно Борис Егоров провести председателэ бу Петрович 75 сааһыгар 2003 сыллахха икки тэстэх ынырыктаах билиҥҥи ити турар музей тутуллан тахсыбыт. Дьэ онно дьон материал көрөр арамаас үлэлээх туох да ынырыктаах Онтон туох быһыылаах итинник баран көсүгүс кэнниттэн Ромас буолта, Ромас кэнниттэн ол анараа дойдуга барбытын кэннэ мин буоттум. Отон бу быйыл 15 сылым мин бу музейга дириэктэрдии сылдьар Ону үйэм тухары музейга үлэлээх курдук ханана сылдьабын. Ону хайдах гынан дьэ бу музейы дьэ бу туохтуубут диэннэ үөлэһэн үөлэһэн дьэ бу 15 сыл иһин балайда оҥордум дии саныыбын, эркэситтим дии саныыбын уонна кэлин да биир түгэн мин бэйэм баҕарар этим. Эт бу хаһыаты мунньубут дьоннортон бу спортуна суруйбут хаһыаттарын хайдах эрэнэн булбут киһи диэн. Оо, 14 сылы быһа ким да кимҥэ да дуггуммата. Биа биир куокун балаһыанньа киэһэ баара олох туох да иһин биэрбэт. Оттон кэлин хаччыга атыылыыбын диэбитэ. Онтон хаҥас илиинэн арай Попов Сиидэ Сидорович диэн эй туохтан бу куораттан Лыткын Валерий Васильевич эрийэн Дьаакынапка эрийбит Виктор Ивановичка Чурапчыга ону туохтаан баран Попов Сиидэ Сидорович диэн ким бион сылы быһа тусту туһунан муспут хаһыатын музейга бэлэхтик баара. Тыы дебин үөрүү-көтүү бөҕө гаҥас массыына бэрдэрэ фотографтанан дьэ дьиэгэ тиэммит туох да олох көтөх муҥунан туох да аны сорохтору бастакынан килиэйдээспит. Ону кэллэрин кэллэрин баран идея киирдэ. Инньэ мин музейга бар хаһыаттары туохтаан онно материал да хомуйан, ол материалбыт сыымайдаан, кырыйан, дьааһылаан, туохтаан, онтон бу специально тиийбэттэрэ сылларынан билэр буоламмын бу Пушкин библиотекатын архивыгар кэлэммин түөттэ гынаммын биэс сүүстэн тахха сатыырга булдум. Ол бастакы мин оҕолум бу хахааччы диэнэ. Дигинэн буолла бу хахааччы биһи биир сыллаахпыт. Былырыын икки эһэтти умнутуллубуппут. Уонна Дьылҕа хаан арыый табатык баатты буллар мин бу кини кылааһын олимпийский класс Роман Михайловичтан кытта бииргэ бүтүрүөхтээбиппин. Ону баара бу хатана оччолорго ити начальник кылааска кыра бэһис кылааска үөрэнэргэ икки сылга хаалларыллар этэ. Онно доҕорум Роман Павлович били кыра доҕорум ылан даҕаны иккис кылааска хаалларбыты кыһаммаппын. Мин буоллаҕына биир чааһы быһа ытааммын учууталы баһынан миигин хаалларбат. Иннинэн оттон кэлин бу улаатан баран туохтаан баран билбитим арай мин хаабытым бит буоллар. Дьэ бу Арбан Михайловы кытта бу Хакааччыны кытта Тюрога кытта Андруһу кытта ити аатырбыт Шестаков Пронялаах кытта Олимпийскай бастакы выпуск мин выпускникка булуохтаабыт. Ити бар, дьылҕа хаан бэлэҕин туһамматаххын. Уонна ол биир сыл хааламмын дьарыктан думалар баар спорт маастара буолуом этэ. Ол иһин буоллаҕына дьэ бу доҕорбо Хакаачча бу Аммаҕа били кини аатынан дом музей тэриллэн сибээстээх киниэхэ бу альбом оҥорбутум ол туохтарбыттан уонна быйыл ити Татьяна Афанасьевна эттэ дии Олимпийский чемпион Александр Иванов кылааһа биэс сыла буолуна кинилэр кэлэллэригэр анаамы ити Улуу Пехлеван диэн ити оҥордум Уонна Роман Павлович Неустроев доҕорум ити уола уонна кини ортотуттан барбыттарын кэриэстэригэр турнир буолар сибээстээх киниэхэ дьаарыллаттан спорт үтүөлээх тренер диэн оһолбута. Уонна саамай төммүн киэн туттуу уонна баҕар иһи да туохтугут буолуо бу Бөтүрүөскэ анааммын түөрт альбом оҥордум. Ол хаһыаттартан барыттан сыымайдаан аҕаламмыт туохтаан баран бу бастакыта бу Человек столетия. О великом человеке заслуженном тренере Евгений Петрович Коркине диэн иккиһэ буоллаҕына бу тигинэн үлэтин көрдөрөн педагог, тренер уонна ученый диэн. Дьэтиннэ бу хаамай үчүгэй диэн былырыҥаттан бу оскуола администратор Тропой Коркина диэн тэрийбиттэр. Ол аата курукка ханна үлэлээбит төрөөбүт сири кытаанаҕы да билсибиттэрэ, үлэлээбит санаочулугу да билсибиттэрэ, көйүүгэ тиийэн булуҥҥа уонна онно үөрэммит оскуолатын кытта бороҕону кытта билсибиттэрэ. Уонна саамай үчүгэй диэн үөрэммит сиригэр Гессеҥҥэ. Онтон архивнай материаллары булан-булан баран бу да баар этэ. Бу бүтүс оскуоланы бүтэрбит сыаналара институкка үөрэнэ сылдьан бу туохтаабыт зачеткалары ханнык сыаналары ылаттаабыттара хатырабыннар. Эбэҥки тылыгар зачет туттарбыт. Оччолорго буллаҕына били малая народность. Ону кини малая народность буолар эбэҥки буолбута хаапты чогосунна ол туохха зачет туттарбыт. Ону маннык бардын онтон буллаҕына увековечивание памяти Коркина. Дьэ маннык бу оскуола бу туохханынан бу бүтүрүһү хатак биһи кырдык туохтаатыбыт диэн. Уйукиевич гынныбыт диэн. Үсүһэ, төрдүһэ буоллаҕына дьэ бу туох кини аатынан турнирдар. Ити 85 сыллаах таһааламмыта. Уонна баччааҥҥыны бара турар. Бастыҥыта буоллаҕына вот ким сезонный турнир обком комсомола ыыппыта. Онтон дьэ сыыйа Совмин диэнэ онтон барда, онтон международный буолта, онтон гран-при буолта, онтон билин дьэ хаамай баҕана ити голден гран буолла. Дьэ, ону барыта маннык тиһиллэн ити барыта оҥоһулла. Уонна хаһыаппын диэнэ ырытан-ырытан баран маннык халапаанынан мөһөөччү оҥороммун барытын ааттыы-ааттыы оҥорбутум бу хэттэр буолгун аны сүүрбэччэ альбому оҥоруохпун сөп. Онно Роман Егорович бэлэм, Павел диэни бэлэм, Василий Гоголев, Игорь Гоголев итинник барыта бэлэмнэр. Бөтүрүөбүс иитиллибит оҕолор Союз чемпионнара, Европа призердара, аан дойду чемпионы призердэрэ диэннэрэ, аны буоллаҕына 13 международный класстаах маастардан диэннэ эмиэ барыта уонна туохтан чэтинник тиэмэтинэн арааран-арааран хабаннык те сүүрбэччэ альбом оҥордохто. Халгы ити билин туохтуур да хайта бу бүтүрүшмүн халгы дессе маннык кини аата уһулун дессе туохтуох төһөбү диэтэххэ манна сорохтор араһанайда этэ тоҕо Олимпийскай резервы Бөтүрүс аатын биэрбэтэхтэрэ диэн тоҕо Трустаах физкультурнай Бөтүрүс аатын биэрбэппитий диэн Инник араас туохтар өлбөхтөр. Ол гынан баран мин биир хомойорум баар били холоро хэттэ сыллаахха Дьокуускайга көһөрөн бараннар тоҕо бу киниэхэ куорат бочуттаах олохтооҕун биэрбэтэхтэрэ диэн кормили хана үскэн кыппыта. Ити дөссөр аатта. Ону холобура киниэхэ ордук ааты биэттэрэ буоллар ити коммунальнай үһүрдээх көмө буолар буолла. Оттон халкы хайта бии туохтуду. Бу Татьяна Афанасьевна бу выставканы ити тоҕон саһынан кини тэрийиитэ сыала хоруга ынырык громадье. Кини сүүс сааһыгар Бөтүрүөс кинилэр бу анаан бу тэрийэн, онно сүүс сааһыгар тиийэн дьэ бу туох туут барыта киҥээн өссө ис хоһооннонон бу туох сыаллаах хоруктаах дигинэн оҥоһуллар. Мен ону киниэхэ ынырыктан махтанабын. Оттон халкы хайдах гынабытый диэн. Ону ханаатым этэ, итинник көрөн бараммын бу Арбаа Михайлович Дмитриевка самолет аатын биэрбиттэр. Оттон биһи эмиэ хуруйан туохтаан туран бу Москва сотору баайы кэлэр барар самолекка бу улуу тренер аатын биэрэн баран ол самолекка бу дисковай туһунан маннык телевизордаахтар дииллэр. Ону бу тоҕо бу самолет кини аатын ааттанна диэн бөтөрүһү арай кэпсии-кэпсии бу дьонно көттүнэр этэ. Ону күн аайы оннук дьон истэ болоон бу төһөлөөх элбэх киһи көрүөх айдар. Икки буоллаҕына Бөтүрүөс Булуҥҥа күһүгү сылдьан Бороҕоҥҥо үөрэммитэ. Оттон онно Булуҥҥа олорор теплоходка тоҕо киһи аатын биэриэхпин сөп буолуой? Онно аатын биэрэн баран, дьэ диискэнэн ламмыт дьэ бу быыстапкалар геннэрин, кини туохтар геннэрин борхуокка кини туһунан баар. Ону биэс күнү, түөрт күнү быһа ол Булуҥҥа айанныы сылдьар дьоннордор. Да барыахтарар да дэһии төһө баара кэпсиир. Балар геннэрин. Это ити мин баҕаана. Тойохуна бу улуу киһибит ханна баар да онно кини аата барыта ааттана сылдьар. Уонна түмүкпэр туох диэххэ Хыл хонук аастаҕын аайы биһи кини үйэтин олох хайдар маннык үөһээ халлааҥа өрө сылдьар Ону ити хаһан айбыттар бу сотору ити туохха эмиэ таҕыста диэтэ бу хаһан олимпийскай мэтээл күлүм гыннарый диэн. Барону кэтэһэбит. Онтон бу иһитиһии мин кэлин киһи бар да оннук буолуо. Да бу үс мэтээли хаха сирин уолаттар аҕалаллар диэн атай аматайдаах дии. Оны олох сүгүрүйэбин мин учууталбар, тренербэр уонна төһө кыалларына кини аатын үйэтитиигэ төһө баҕарар үлэлиэм дии саныыбын. Уонна бу туох быыстапка нэдиэлэни быһа баран маннык туохтаан олох Киһи хайҕыыр өп, өп уоннуттан сотору бу кини турнира буолуоҕа. Итинник кини аатын үйэтитэн ханнык туһунан барыта баран иһэрэ үчүгэй диэн. Уонна биир баҕарар баҕам диэн бу журналистар бааллар. Олорго мин баҕаран туруом этэ кинигэ бэйэ таҕыста. Ноо гынан баран олох бу бүтүрүбүс олоҕун хайа төрүөҕүттэн хайдах үлэлээн хайдах хамсаан маннык кэлбитин туһунан үчүгэй суруйуу кинигэ суох. Ону холбоон, ону туохтаан туран бу сүүс сааһыгар ити кинигэ оҕоллон уонна ол сүүс сааһыгар бу бүтүрүбүс олоҕун киинэ оҥорон таһаарар диэн. Били сахалар олох киинэ олох киинэ таҕыста да барытыгар аан дойду атаран иһэр дииллэр. Онон ону киинэ оҥорон уонна билигин уже ити сүүс сааһынан сибээстээн эрдэ уураах таххан, хаатар биир биэс сыл иннинэ уураах таххан туох оҥоһуллуохтааҕа, хайдах туохтаныахтааҕа, ким оҥоруохтааҕа, төһө харчы көстүөхтээҕэ, ол биир сылынан быһаарыллыбат. Ол дии бу тоҕо сыл хаалла? Били тиийэн кэлигэ биирдэ баабаттыам. Өлүм ылбыт Татьяна саамай мөһөккө бу быысакын тэрийэн онтон эһиил хаманна дьөссөр интеллигеннэр атын этиилэр киириэхтэрэ иллэр баран иһэхтэринэ туохатаан аайы үллэн хабах курдук бара туруоллай. Тэмиэнэ тинник.